Tou grander, tou eloz apartenir a le Kreater Allah subhanahu wa ta'ala, li sel ki merit ladorasion, li pena okenn asosie. Se avek li, Allah, ki nou demann ed, nou demann sekour. Mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li so dernie mesaze e li so esklav. Li, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou tou, kom bann konsey, kom bann explikasion an detay, pou enn ki intelizan, pou enn ki oule gagn paradi, pou enn ki oule depi lor dounia, li koumans gagn barakat, li koumans gagn sikse, e plis dan axirat, ki li swiv prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pou azordi, khoutba ki nou ena, de pwin ki tre inportan, me avan ki rant dan de pwin ki tre inportan, nou kas somey la enn tigit. Lane 2024 ki nou ete pe tir a so lafin, petet Allah Taala finn donn nou tou lokazion pou reisi atenn anviron, nou kapav dir, 49 Jummah ou 50 Jummah. Me lakestion ki nou poz noumem, ser frer e ser, dan sa 49, 50 Jummah ki'nn ekoule dan mo lavi la, si vreman mo konn lobzektif kifer mo bizin vinn asize isi avan ki imam mont lor mimbar, e kifer dan tou masjid imam li ena enn mesaz a pase, ki mesaz li pase, mwa antan ki enn musalli, ki mo fer avek mesaz la? Ou li sifi ki 49 fwa oubien 50 fwa mo'nn vinn asiz dan masjid, mo'nn vinn atenn, akoz li wajib Jummah, mo'nn atenn kom prezans dan masjid, mo'nn ekout bhai la koze, apre mo ale. Sa premie kestion ki nou poz noumem. Ki mo pe gagne avek Jummah? Ki mo'nn vini pou ekout dimoun la koze? Ofet, pou nou esey konpran, se enn bann parol depi Koran e Hadith ki rapel enn intelizan ki oule gagn sikse dan dounia plis dan axirat, les mo pran sa bann parol la, sa li kapav fortifie mo iman. E se pa parol ekrivin oubien parol ki trouv dan tel syllabus Cambridge, non. Se parol ki, an 1446 bann ane inn desann de sela, parol Allah Taala, ziska ler e ziska lafin dimond, li pou touzour update. Li pou touzour vre, pa pou ena okenn sanzman. E tou sa promes ki Allah Taala inn dir, inn fer, inn inform nou, tou sa ki ena dan Koran la, Allah Taala, la yukhliful mi'ad. Allah Taala pa trair promes, li pa mank so promes. Samem ki nou apel lalwa divinn, li profitab pou selwi ki ena iman. Par kont, kan ou get bann ki iman anba, ki lalwa ki pou donn zot plis de gro lizie, zorey ouver? 14em mwa la ki pou fer. Ti dir pou promet sa, tou dimoun pe atann. Pe atann. Kan radio pe dir, televizion pe dir, lagazet pe dir, tou dimoun zot lizie ouver, lespri ouver. Me pourkwa pa, kan mo Rab koz ek mwa, sannla lespri la, mo pa kone kot li ale. Sa lobzektif Jummah. Kan ou vinn Jummah, bizin gagn kiksoz. Bizin bouste iman la. Fodre pa ki kan mo sorti la, mo ale ziska ariv lot Jummah, mo trouv mwa parey. Lane 2024 pe al fini. E pou sa, enn hadith ki tre koni, pou bann ki deza konn li, enn rapel, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabi ki apel Muaz, Muaz ibn Jabal, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li atrap so lame. Li trap sa sahabi la so lame, li dir li, "E Muaz," li pe kriye li, "Wallahi," li fer serman lor nom Allah, "inni la uhibbuk." Li dir, "Sinserman, mo kontan twa, o Muaz." Li dir avek sa sahabi la, sertennman mo kont an twa. Se pa premie minis ou depite ou imam sab ki pe dir la, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Imazinn ou santiman kan linn vini, inn atrap lame sa sahabi la, linn dir li, "O intel, sertennman mo kont an twa." Li dir, "Ousika ya Muaz." Mo donn twa enn wasiyat, enn konsey, enn advice. Kan donn advice, li ve dir, swa mo pe demann avek twa pou fer kiksoz ki bon, oubien mo pe demann avek twa pou pa fer sa kiksoz ki haram la. Enn wasiyat, enn konsey. E sa, malerezman, tre pe ki fer li parmi bann paran ki donn konsey zot zanfan. Zordi zour, zanfan la fini pran konsey lor internet, olie ki paran la, li ena letan pou li depans avek so zanfan. Malerezman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Muaz, mo donn twa enn konsey. Napa kit sa dua la apre sak salat." Vedir, avan ki nou fer salam, pa kit sa dua la. Ki dua? Dan dua la, ena trwa kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer demann. E sa trwa kiksoz la, inposib, mem ou ena ki degre, mem ou for fizik, ou pa pou resi atenn laperfeksion, sof par ed Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, dir, "Allahumma, O Allah, a'inni, ed mwa, ala dhikrika, pou mo mazinn twa, pou mo pans twa, pou mo fer to ibadat." Enn, dhikr. Wa shukrika, pou mo remersie twa. Wa husni ibadatik, e pou mo fer to ibadat kouma bizin fer, kouma to finn ansegne dapre prinsip din Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, e prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E parmi bann savan ki dir, dhikr ek shukr, remersiman, se enn qaida dan din sa. Nou kapav dir li enn pivo, li enn lalwa sa. E tou kiksoz tourn otour de la. Pou konpran dhikr, plizier plas Allah subhanahu wa ta'ala fer mansion konsernan dhikr, ziska mem ki li fer eloz bann ki pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou. Allah subhanahu wa ta'ala finn promet Jannah, finn promet enn rekonpans azima, enn ki enorm. Kan nou pe dir, "Ed mwa pou pans twa," be sa montre nou, san ed Allah Ta'ala, mo napa pou kapav pans Allah kouma bizin. San ed Allah Ta'ala, mo pa pou kapav remersie Allah kouma bizin. San ed Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa pou kapav perfeksionn mo namaz, mo roza, mo zakat, tou. Mo bizin ed depi Allah subhanahu wa ta'ala. Samem ki apel a'inni, ed mwa. Mo pa enn gran dimoun, enn peto oubien ninport ki degre mo ena, mo pa montre mwa siperyer. Se gras a ed Allah subhanahu wa ta'ala ki mo kapav atenn nivo pou mo rapel Allah. Sinon, seytan ki atak ou e li devie fer mazinn kiksoz ki pa bizin. Fer pans dan fason ki pasion swiv ou e amenn ver dalala, ver perdision. Kan nou get ki kantite bienfe, ki kantite linportans konsernan dhikr, dhikr, atansion, dimoun panse se zis nou dir Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Non. Sa dhikr ki nou fer la, samem ki amenn barakat, samem ki amenn benediksion dan ou, dan ou lasante, dan ou letan. E Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "والذاكرون الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما." Allah subhanahu wa ta'ala, signifikasion, finn prepar pou bann misie ki pans li boukou e bann madam ki pans li boukou, enn maghfirat, li pou pardonn twa, li grasie twa malgre ki mankman ena, وأجرا عظيما, e enn rekonpans enorm. E Allah subhanahu wa ta'ala, lot plas ankor dan Koran, kot li ordonn nou, "اذكروا الله ذكرا كثيرا", pou pans Allah boukou. Dan 24 er tan ki mo ena, komie fwa mo pans Allah? Apart ki nou pe dir sink fwa namaz. Komie fwa? Pans Allah, li pa zis apre namaz. Antan ki enn misie ou pe kondire dan loto oubien lor motosiklet ou pe al namaz, les ou lalang mouye avek zikrullah. Ou pe travay, ou pe vann triko, oubien ninport ki kiksoz. Ou fer subhanallah, ou pe dres triko la. Ninport ki travay ki ou pe fer, kan ou akonpagn li avek zikrullah, lerla mem ki ou gagn benediksion. Lerla mem ki dan letan ki ou pe mazinn Allah, ou gagn barakat plis. Tigit letan ou trouv ou fer boukou kiksoz. Me lekontrer osi, li parey. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن أعرض عن ذكري." Selwi ki tourn ledo avek mo zikr, mo panse, mo lobeisans, et cetera, mo lektir Koran, mo namaz, "فإن له معيشة ضنكا." Ena pou li enn lavi mizerab. Amenn container ankor. Ranpli to magazin ar lartik. Met latab lari Des Forges. Namaz to'nn brile. To zanfan pa pe fer swalat. To madam dekouver ansam ar twa pe vann lartik. To'nn viol lalwa Allah. Ki Allah dir twa? "ومن أعرض عن ذكري", selwi ki tourn ledo avek mo lobeisans, "فإن له معيشة ضنكا", ena pou li enn lavi mizerab. Rente kantite to anvi. Amenn container kantite to anvi. Milion to'nn gagne, li al vit. Li sorti pli vit. Pena barakat ladan. Amenn iman dan parol Allah. Din Islam, li sitan ena tou solision ladan, me malerezman, dimoun tourn ledo avek sa, tre pe ki rekonesan ki pran li. Kan ou pran lord Allah subhanahu wa ta'ala dan ou lavi, komie Jumma finn ekoule, komie reste? Non, inn ariv ler pou mo met enn serye. Les mo mazinn Allah subhanahu wa ta'ala plis. Sa konsernan pou selwi ki mazinn Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn maghfirat, li gagn enn rekonpans enorm. Kanta bann ki pa remersie Allah subhanahu wa ta'ala, pa pans Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn lavi mizerab, problem, dan pins, taklif. Travay mem pa trouv barakat. E sa enn fason kan ou gagn boukou ni'mat, boukou faver depi Allah, kouma ou prezerv faver la? Ou ena lasante, ou ena enn biznes, ou ena enn madam, ou ena enn zanfan, ou ena enn montir, ou ena enn lakaz, ou ena later. Kouma ou prezerv li? Ou kone kan enn paran donn enn zanfan enn portab, zanfan la konn so valer, li pou prezerv li bien, li met enn screen protector, li met bann antivirus lor la pou protez li. Me kouma ou protez, ou prezerv faver ki Allah Ta'ala inn akord ou? Sa mem deziem kiksoz ki Leprofet inn mansione. "اللهم أعني على ذكرك وشكرك." O Allah, ed mwa. Mo pa pou kapav mwa. Mo enn vorien mwa. Mo ena febles. Mo ena mankman. Mo insousian. Mo pares. Mo ena sa kalite la, o Allah. Me twa ki pou kapav ed mwa. Ed mwa pou pans twa. Ed mwa pou remersie twa. Kifer? Kifer bizin remersie Allah? Abe, enn ki intelizan, a sak fwa ki li remersie Allah subhanahu wa ta'ala, Allah donn li plis. Get sa din Islam la, kalite bote li bote. Din Islam, dan Soura Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم." Si zot remersie mwa, mo pou donn zot plis. Bote din Islam, pou lasante ki mo ena, pou bann joint ki pe bouze avek mwa, mo kapav marse, mo pe al masjid, mo kapav kourbe, prosterne dan salat. Me pou tousala, ou pa ti sipoze dir, "Alhamdulillah, mo lasante korek"? Omwin enn alhamdulillah ki apel shukr. Komie fwa, komie bann ane inn ale, mo pa'nn remersie Allah subhanahu wa ta'ala? Nou pe koz enn kiksoz, lasante. Si nou get fami, nou get kas, nou get lintelizans, e Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn enn lot verite. "وإن تعدوا نعمة الله." Zot konte kantite faver Allah subhanahu wa ta'ala inn fer, "لا تحصوها." To pa pou fini ar konte, parski ena tro boukou. To pou res dwa Allah o nivo remersieman. Alor, toultan, les lalang mouye avek zikrullah, afin ki nou sorti gagnan depi lor dunya, Allah donn plis. Remersie Allah, Allah donn plis. E pou prezerv sa faver la, se an remersieman ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv faver la, kontign met faver dan ou lasante, dan ou biznes, dan ou zanfan, dan tou kiksoz ki ou posede, inshallah. Trwaziem kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, "اللهم أعني على ذكرك", O Allah, ed mwa pou pans twa, "وشكرك", pou remersie twa, "وحسن عبادتك", e pou fer to ibadat bien. Pou fer ibadat bien, ser frer e ser, ena zis de kondision. Pena plis. Kondision nimero 1, se fodre li dapre prinsip seki Allah Taala inn prekonize, bann lalwa ki Allah inn dir, prinsip ki dinn inn montre. Sa enn. E deziem, se fodre ki li dapre Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn donn nou detay, finn explik nou. Ot ki sa de la, ninport ki aksion ki nou fer, mem ki lamas media, lasosiete trouv li bon, si li pa dapre Koran e Hadith, li pa akseptab. Akoz sa ki nou trouv dan Soura Mulk, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Kisannla ki fer meyer aksion? Li pa'nn dir kantite, hein, li dir meyer. Parski kan ou pe diboute pou fer swalat la, apre ki imam inn dir Allahu Akbar, sakenn dimoun la pou kone kot so laservel inn ale, inn met kari, ki li pou al manze, ki ler li pou rant travay. Komie ki partisipe ar leker dan swalat la, sa se Allah tousel ki kone. Laperfeksion dan ibadat, li tre inportan. Ou trouv li ankor, komie dimoun ki al fer oumra? Kan ti ena sa, mo bizin fer enn selfie ar mwa lor kot Kaaba. Ki koumsa, to bizin fer lanons pou fer dimoun kone to'nn al fer enn bon aksion ki ant twa avek Allah. Ou trouve kouma aksion la detourne la? To enn vorien, to bizin ed Allah. Aret sa mantalite ki kan to al kot oumra la, to al kot Kaaba, to bizin fer tou dimoun kone. Sa li'nn sanze. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. O Allah, ed mwa pou pans twa, pou remersie twa e pou fer to ibadat par laperfeksion kouma to finn ansegne. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. La konsepsion de benediksion ki nou tradir li kom barakat an term kreol e dan term arab se baraka. E kouma nou finn dir, nou sosiete dan lane 2024, sitan sakenn pe met kanet la lor ledo so kamarad, lot la dir ou ena tel trou dan tel minister, lot la tel problem. Abe, avek tou sa bann promes ki nou finn dir la, ladiferans ki ena ant divine law avek man-made law. Lalwa divinn, Bondie, kan li'nn dir, li'nn prekonize, li'nn donn lord, avek lalwa imin. Dan lalwa imin, toultan pou ena defayans. Me par kont, dan lalwa divinn, pou ena zis perfeksion. Komie promes ou pou promet antan ki enn imin, pa tou ki ou kapav sarye promes la. Kan nou get dan Koran, kat plas Allah subhanahu wa ta'ala, li fer konn konsernan promes, al-mi'ad. Dan Soura Ar-Roum, ayat 6, dan Soura Ali Imran, ayat 9, dan Soura Ar-Ra'd, ayat 31, dan Soura Zumar, ayat 20. Tou le kat, li pe koz konsernan wa'dallah, promes Allah. Wa'dallah, promes Allah. Inn dir twa fer zikr boukou pou to gagn barakat. Inn dir twa met an pratik lord seki li finn done, to lavi lor dounia pou korek. Lekontrer parey. To pa ekout mwa, to pa fer zikr, to pa pou gagn barakat. To dezobeir mwa, to lavi pou dan pins. Allah so promes sa. E li kontigne, li dir, "La yukhlifullahu wa'dah." Allah Ta'ala, li napa mank so promes zame. "Walakinna aktharan nasi la ya'lamun." Me laplipar dimoun, tann bien, li pa'nn dir mu'min, li'nn dir nas, dimoun an zeneral, laplipar dimoun, la ya'lamun, zot pa pran kont, zot pa kone. Kelke, enn mwa de sela, enn parmi bann minis finn dir pou donn twa kaz 14em mwa. To pe atann sa. To pe atann mem. Koumsa promes sa for pou twa. To Rab inn fer twa konbien promes dan Koran? Konbien fwa linn dir twa, swiv mo lord? Konbien fwa linn dir twa, obeir mwa, mo donn twa Jannat? Sa pa ti interesan pou twa? Li pena okenn lefe sa promes ki Allah Taala pe dir. E linn dir twa, la yukhlifullahu wa'dah. Allah pa mank so promes. E li fer twa kone, walakinna aktharan nasi la ya'lamoun. Laplipar bann dimoun, zot pa kone. Zot pa pran kont. Kat plas dan Koran, Allah inn fer sa. Kifer? Pou atir nou latansion, ser frer e ser. Promes dimoun, imin, for probab li pa tini li. Konbien promes paran fer avek zanfan, apre dernie ler pa kapav. Allah subhanahu wa ta'ala, so promes, li vre. Kan nou swiv li, sir e sertin nou pou gagn li dan dounia ek dan axirat. Konsepsion de barakat, tou dimoun pe anvi gagn 14em mwa. Me zame dimoun la finn poz li kestion, be ki kiksoz mo kapav fer, mem si mo pe gagn kas, pey sa biye. Be sa biye la, si pena benediksion Bondie ladan, si pena barakat ladan, li al pli vit, ser frer e ser. Avan ki ou trouv ou pe investi tou letan, tou bann kiksoz dan bann lartik, nou kone lemwa desam la, tou dimoun ena lintansion pou vann zot bann lartik, e laplipar dimoun pou vande, pou gagn kas, pou kapav peye. Me avan ki ou al lor sa tranzaksion vande la, petet nou mansionn de oubien trwa kom enn rapel, verifie sa trwa karakteristik la avek ou, avan ki ou investi laplipar dan lartik dan vande. Nimero 1. Koran ou so relasion vizavi ou. Kouma li ete? Koran, plizier plas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li mubarak. Ou kone ki apel barakat? Atansion, ou panse barakat se dan lakantite. Barakat se pa dan lakantite. Enn evennman ki finn arive dan leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, dan batay de Tabouk, kot ti ena santenn de milie de bann sahaba, ti ena tre pe delo. Ti bizin delo pou bwar e pou fer wouzou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, amenn bann sa ki'nn reste la, met li dan enn resipian. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran so lame, li met dan resipian la, li dir, Bismillahi, li fer o nom d'Allah e li demann Allah subhanahu wa ta'ala pou met barakat ladan. Finn gagn sifizaman delo pou bwar e pou fer wouzou pou tou sa 1000 sahaba anviron ki finn ena la. Sa apel barakat. Dan tigit ki ena la, finn gagn barakat ladan. Atansion, ou pe panse ou kan ou gagn milion apel barakat, oubien kan ou gagn 14em mwa gagn barakat. Si ou'nn fayir dan ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala, ou'nn fayir dan prinsip Allah subhanahu wa ta'ala, ki li swa vizavi Bondie, ki li swa vizavi imin lor later, pa pou ena barakat. Barakat, li pa zis dan kas. Barakat, li dan ou lasante. Ou trouv ou, mem ou ena enn ti problem diabet, enn ti problem ire, enn ti problem kolesterol, ou pe kapav fer boukou ibadat. Ou trouv ou dan enn motosiklet oubien enn loto ki ou ena, mem li pa update, ou pe kapav al fer swalat diferan plas. Sa ki apel barakat, dan ou lasante, dan ou nouritir, dan ou kas, dan ou zanfan, dan ou letan. Sa ki apel barakat. 15em mwa, pa apel barakat sa. Lespwar la, sa li pou al pli vit sa. Plas ou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn desann Koran, kan ou lir Koran, ou ena barakat. Kouma mo kapav pran tou mo letan investi dan tranzaksion, vande, aste, me selman Koran ki ena barakat ladan la, mo pa pe lir? Enn. Deziem, ki mo relasion vizavi mo mama, mo papa, mo frer, mo ser? Mo enn bel biznesmenn, mwa. Me selman figir mo mama, mo pa pe kapav gete. Mo frer, mo pa pe kapav fer li salam. Mo ser, mo'nn gagn problem ar li. To anvi barakat? Be regle sa avan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki oule ki Allah Taala li etand, li fer li vinn pli long dan so rizq, dan so nouritir, dan so biznes, e ki li ena plis de barakat dan so, le nombre de lane ki li viv, li ena 60 an, li finn resi fer Umrah, li finn resi fer Hajj, li finn resi fer sadaqa, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فليصل رحمه", ki li gard relasion familial. Deziem, ou anvi barakat, get ou Koran, ki ou relasion vizavi ou Koran. Ou anvi barakat, get ou relasion familial intern. Al gete. Initil. Initil, ou pou perdi letan dan biznes, overtime, late night shopping. Li pou al pli vit kas la. Ou krwar ou pa krwar, se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Trwaziem kiksoz, nou terminn lor la. Se touzour ki ena relasion avek tranzaksion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, e dir, kan de dimoun pe zwenn pou enn tranzaksion ant enn selwi ki pe vande avek enn selwi ki pe aste, si toulede onet, si toulede koz vre, si toulede pa kasiet defo, pa amenn mansonz dan sa tranzaksion la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "بورك لهما في بيعهما." Allah Taala met barakat dan toulede zot kiksoz. Selwi ki pe vande, li pou gagn kas, Allah met barakat ladan, e selwi ki pe aste lartik la, Allah met barakat dan so lartik. To anvi gagn boukou kas, kasiet defo, koz manti, ranpli avek mansonz, ki pou ariv twa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "وإن كتما", si to koz manti, to kasiet verite ki ena dan lartik la, "وكذبا", to koz manti, ena 1000 roupi ankor dan to pos, to dir, "Non, e bay, mo ena zis enn, la get enn kout." To koz manti, "محقت بركة بيعهما." Allah anlev sa barakat la ki ena dan selwi ki pe koz manti, ki li swa selwi ki pe gagn kas ou ki li swa selwi ki pe gagn lartik. To anvi gagn barakat, ser frer e ser, nou mansionn trwa, ena tro boukou. Reviz to relasion vizavi to Koran, reviz to relasion vizavi to fami, e osi reviz to relasion lonetete, reviz to relasion ki kantite veridik to veridik dan to parol kan to pe fer biznes. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.